Sydämlikut tervitykset, armsat valkoisolentit ja tere tulemasta Valkoisen kanarille. Minä olen Kaija-Liisa Reinmut. Ja tänään video on pealkirjaka infiltreerujat. Ja mitä ma siinä silmas pean? Ma pean silmas seda, et mõned videot tagasi ma rääkisin erinevatest allikatest tulevastest sõnumitest, erinevatest nii-öelda ka võltsvalgusest. Ja täna ma tahan rääkida nendest, kes on siia alla käivad ka infiltreerujad, kuna me oleme teatavasti kolmandas maailmasõjas, mis on puhtalt info- ja energiasõda, siis ka siin, mis ma olen märganud ja tähele pannud ja mida esineb viimasel ajal päris palju, on see, et esineb nii-öelda valgusesse infiltreerujaid. Ja see on selleks, et meie sees olev fookus kaoks. See on puhast tumedate jõudude agenda selleks, et viia meid endast välja, et me sagedus läheks madalamaks ja et me oleksime siis ise segaduses. Ja see ongi see, et antakse informatsiooni, mis viib meid väga suurte segadusse, et meil fookus kaoks ja selle puhul saab olla ainult üks asi, mis nagu aitab või mis, millega te saate nagu sellest asjast sotti, millisest allikast see informatsioon tuleb, on see, et usaldada oma intuitsiooni. Puhtalt intuitsiooni pealt sa näed, kui sul on enda piisavalt seda, kui sa oled enda väärtusetuse tunde vabastanud enda sees, kui sa oled selle endast tervendanud, kui sul on natukenegi rohkem seda oma väge ja endaks olemise kohta sinu sees, siis see intuitsioon sind ei peta. Intuitsioon ütleb sulle, kuidas tegelikult on ja kõige tähtsam on õppida seda oma intuitsiooni usaldama. Ära usu, mitte kedagi teist väljas poolt, kaasa arvatud seda, mida mina räägin näiteks siin või ükskõik kes teine. Vaid usalda seda, mis sinu intuitsioon ütleb. Ja sinul on enda intuitsiooni selles raamistikus alati õigus. Kellegil teisel võib olla täiesti teine intuitsioon, ütelda risti vastupidist asja ja sellisel juhul on teil mõlemil õigus. Mõlemil oma selles, oma tõe ja oma elu ülesande ja oma teekonna suhtes on mõlemil õigus isegi, kui need sisetunded on risti vastupidi käivad. Ja siin on samamoodi, et kui sind ajab segadus, et keegi teine tunneb teist moodi, siis sa ei ole oma väes. Oma väes oled sa siis, kui sa ütled, okei, jah, väga hea, sul on teine tunnetus, lubad teisel olla oma selles tunnetuses ja ütled, aga mina võtan õiguse jääda oma tõe juurde, kuulata oma sisehäält ja nii on. Ja teine, kui tema on ka oma väes, siis ta lubab ka sul olla selles nii-öelda oma tões, nii et enda sisetunde üles leidmine ja selle kuulamine, see on võib-olla üks neid ülesandeid, mis meil praegu lisaks paljudele muudele asjadele, enese tervendamisele, oma hingeperekonna üles leidmisele, kõige selle lisaks praegusel ajal on, nii et oleme siis oma väes, oleme oma tões, õpime ütlema ei ja ütlema ma ei nõustu. Nii et kohtumiseni juba kõige pea taas Valguse kanalil.